Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar! Bu Haberler informatsion programması ve men onıñ alıp barıcısı Midat Halil. Bugünki vaqialarnen tanış oluñız. Birleşken Milletler Teşkilâtı Havfsızlıq Şurasınıñ oturışuvı, Ukraina ve Avropadan esas beyanatlar. Ukraina, Rusiyege qarşı denilgen iş, Avropa insan aqları mahkemesi bu işni baqmağa azır. Evge qaytuv, Rusiye esirlikten tutqan yedi Ukraina balıqçısını ne sebepten azat etti? Apishane hadimleriniñ sözlerine köre, Oleg Sentsov açlıq alından çıqayata. Onıñ sağlığı eyileşkeni aqqında İnterfaks agentligi de haber ete. Olar ise FSİN-niñ başı Valeriy Maksimenkonıñ sözlerine esaslanalar. Onıñ aytqanlarına köre, Sentsov on kilo alğan ve evelki ağırlığını alğan. Maksimenko, Sentsov er kes kibi aşay ve ekimlerniñ taqibi altında buluna, dep ayta. Biz onıñ adliyecisi Dmitriy Dinzanen bağlandıq, o malümatnı red ete. Yaqınlarda oña barmağa planlaştıram. Belki bir aftadan soñ olur. Qaç kilo alğanını körecem, şimdi ise bir şey aytıp olamayım. Bu malümatnı qaydan alğanından haberim yoq. Oleg tek çıqaruv gruppası ve aqrabalarınen mektüpleşe, amma men bellesem, o olarğa özüniñ yahşı yaşayışı aqqında yazmay. Ukraina balıqçılarını Azav deñizde balıq tutmaqnen bağlı vesiqalarnı bölmek içün yiberdiler, dep saya Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilcisi Boris Babin. Bizge telefonen aytqanına köre, YMK 0041 ve YOT 2105 ekipajlarınıñ yiberilmesi vesiqalar alınması Qolaylaştırmaq kerek. Babinniñ sözlerine köre, Ukraina balıqçı profsoyuzı öyle şaat tayinleycek. Azav deñizdeki balıqçılıq meseleleri boyunca Rusiye-Ukraina komissiyasınıñ otuzıncı oturışuvı keçken afta Kiyevde keçti. O, Ukraina halq deputatlarınıñ kirişüvi neticesinde müddetsiz bitti. Bunıñ sebebi ise Rusiyeden eyyetniñ başı Ukraina Anayasanıñ bozğanınen bağlı edi. Bizge ukrain zenaatdaş birlikleri ukrain balıqçıları azat olğandan evel iç bir vesiqanı imzalamaması talabınen muracaat etti. Rusiyeliler içün bu pek müim vesiqalar sayıla, bu komissiyanıñ protokolları. Olar Rusiyege Azaq deñiziniñ resurslarını qırsızlamağa izin bere. Bu işğal etilgen Qırımdan Rusiyege para meselesinden dolayı kerek. Bu büyük, pek büyük para. Bunıñ içün olar bu meselni çezdiler ve balıqçılarnı azat ettiler. Tünevin tevfiq etilgen qırımtatarı Dilâver Gafarovnı işğalci mahkeme dekabrniñ 25-nece tevfiq etti. Bu aqta onıñ adliyecisi Siyar Paniç haber etti. Açlıq açıq oturışuv bugün işğalci Kiyev rayon mahkemesinde keçti. Adliyeci Gafarov içün ev apisi istedi, amma uydurıq dep sayılğan mahkeme onı red etti. Gafarovğa bir ay ve 25 künlik apis müddeti berildi. Baqıluv formal şekilde kösterildi. Mahkemeci işniñ inceliklerini baqmadı, Gafarov evel mahküm etilmegen ve polisnen iç bir meselesi olmağan. Tünevin Rusiye FSB hadimleri Dilâver Gafarovnıñ evini tintti. Olar silâ ve narkotik qıdırğan ekenler. FSBciler qırımtatarnı başqa devlet territoriyasında silâlı isyan teşkil etüvde iştirak etkeninden dolayı tevfiq etti. Bu madde boyunca sekiz ile on beş yıllıq apis tayin etile bile. İşğalci Aqmescit mahkemesi Veciye Kaşka boyunca taqiqatnıñ areketsizligine qarşı berilgen ariza boyunca cinaiy işini açmağa red etti. Bu aqta Nikolay Polozov haber etti. Onıñ sözlerine köre, işğalci taqiqatçı işiniñ bir qaç saifeni gizlegen. Taqiqatçı Balaşova malümatnıñ bir qısmını kâğıtlarnen qapattı, yani bu areketlernen kerekli malümatnı saqladı. Mahkeme qararına binaen, bu oturışuv noyabrniñ yedisine avuştırğanlarğa. Bu vaqıttan evel mahkeme teşkerüv içün qanunsız alğan materiallarnı baqmağa teklif etti. Aqmescit SİZOsınıñ musulman mabüsleriniñ aşına domuz eti qoşula. Bu aqta adliyeci Mambet Mambetov haber ete. Bunı mabüs olğan Rustem İsmailovnen körüşken soñ aytıp berdi. Rustem ve Hizb ut-Tahrir işiniñ daa bir figurantı Seyran Saliyev aş aşamaylar. Adliyeci SİZO memuriyetine ve prokuraturağa şikâyet azırlay. Tünevin Rustemni körgende, o bir afta içinde bir qaç kere domuz etinen aş berilgenini tasdıqladı. Elbette, iç bir kimse onı aşamay. Onıñ keyfi yahşı, o öz aqları içün küreşmege azır. Noyabrniñ sekizinde Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesiniñ oturışuvında adliyecilerniñ apellâtsion şikâyetleri baqılacaq. Rustem İsmailov Hizb ut-Tahrir denilgen işiniñ figurantı ola. 2016 senesi oktâbr ayında işğalciler onıñ evinde tintüv keçirgen edi. Bundan soñ o, ilhaq etilgen Qırımda yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlandı. Ukraina Rusiyege qarşı Qırımda insan aqları bozuluvınen bağlı işi Avropa mahkemesinde baqılmağa azır. Bu aqta Yevropeyska pravdağa berilgen intervyuda Ukraina YSPC mahkemecisi Anna Yudkovskaya haber etti. Bu dava boyunca eki oturışuv keçecek, birincisi 2019 senesi fevralniñ 27-sinde ötkerilecek. Birinci oturışuvdan soñ qarar çıqarılğance bir yıl keçe bile. Onıñ sözlerine köre, Qırım işinde tek insan aqlarınıñ bozuluvı ve Meclis yasaqlanuvı aqqında degil de, Qırım işğaline ketirgen vaqialar da bar. Avropa mahkemesi Rusiye qabaatlı dep saysa, Rusiye Ukrainağa aqça tölemege mecbur olacaq. Eger Rusiye tarafından bozuluvlar yapılğanına qarar berilse, bu vaziyette adaletli kompensatsiya beklemek mümkün. İleride bu diger işler baqılğanda qullanıla bile. Rusiye Federatsiyasına qarşı davanı eda etti, başqa ayrı bir zarar körgenlerge Rusiyeden maneviy me maaliviy tazminat talap etüv aqqı qazandıra bilecek. Rusiye Qırımğa 108 biñ insannı yerleştirdi. Bu aqta Ukrainanıñ BMT vekili Vladimir Yelçenko haber etti. Birleşken Milletler Teşkilâtına ayrıca Azav deñizde Rusiyeniñ eskalatsiya aqqında DNR ve LNR keçken saylavlar aqqında da laf yürsetti. Tafsilâtlıca Vadim Hludzinskiyniñ levhañızda seyir etiñiz. Rusiye Qırımdaki özek silâ yerleştirilüvi içün arbiy infrastrukturasını inkişaf ettirmege devam ete, dey Birleşken Milletler Teşkilâtında ukrain temsilcisi Vladimir Yelçenko. Onıñ sözlerine köre, Rusiye Azaq deñizi işğal etilgen Qırımdan Donbassqa silâlarnı ketirilmesi içün qullanıla. Bundan ğayrı, Rusiye qıta qısmından yol açmaq ğayesinden vazgeçmey. İşğal etilgen Qırımda faal silâlandıruv devam etmekte. Rusiye yarımadada öz arbiy quvetlerini eki qattan ziyade arttırdı ve özek silâ yerleştirilüvi içün Qırım arbiy infrastrukturasını inkişaf ettire, yani özek silâsı içün sovet anbarlarına yañı donatmalar ketire. Birleşken Milletler Teşkilâtında Rusiye temsilcisi Vasiliy Nebenzya 2014 senesi qanunsız Qırım referendumınen qıyaslap, işğal etilgen Donbassta bu sene noyabrniñ on birinde qanunsız saylavlarına qol tutmağa çağırdı. Qırım sakinleri öz isteginen referendumda Rusiyede olmaqnı sayladı. Eger bunı yapmasa edi, anda bugün Donbasstan daa ziyade qıyın vaziyet olur edi. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ reberligi ise işğal etilgen Donbassta saylavlar denilgen uydurıq tedbirge qol tutmadı. Teşkilât Rusiyeniñ Azaq deñizindeki areketlerinden raatsız ola. Birleşken Milletler Teşkilâtı Azaq deñizdeki basqı aqqında malümat ala, bu regionda umumiy vazifege zarar ketire, er türlü tahrik, hata ya da vaziyetni ağırlaştıracaq areketlerden qaçınmağa çağıramız. Qırım yarımadasınıñ işğali ve Azaq deñizdeki tecavuzcı areketlerinen olar normal navigatsiyası zorlaştıralar. Rusiye Ukraina suvereniteti ve topraq bütünligini boza, bundan ğayrı bu regionda istiqrarnı da boza. Havfsızlıq Şurasınıñ oturışuvında iç bir qarar qabul etilmedi. Frenkistan, Niderlandı, Poloniya, İsveç, Büyük Britaniya, İtaliya, Belçika ve Almaniya temsilcileri beraber nutuqqa çıqtılar. Olar işğal etilgen Donbasstaki saylavlarnı qanunsız dep tanıy ve Rusiyeden DNR ve LNR denilgen öz-özüni ilân etken cumhuriyetleriniñ başlıqlarına tesir etmege çağırdı. Yevgeniya Pekunova, Vadim Hludzinskiy, haberler, UA, Qırım. İnsan aqları boyunca yañartılğan rezolütsiyası BMT Baş Assambleyası noyabrniñ on beşinde baqacaq. Bu aqta Emine Ceppar haber ete. Onıñ sözlerine kere yañartılğan bir qaç noqtanen bağlı. Olar arasında Ukraina saytlarını, telekanallarını Qırımda blok etkenlerini red etüv, siyasiy maqsatnen terrorizmnen küreşkeni de bar. Rusiye qanunsız işğalni qanuniyleştirmege istegeni de bar. Cepparnıñ sözlerine köre, bu cedvel Tolu degil ve daa bazı noqtalar qoşula bile. Maqsat halqara teşkilâtlar çerçivesinde qabul etilgen rezolütsiya, vesiqa ve çağıruvlarnıñ maqsatları kibi. Bu kâğıtlar tanımav siyasetiniñ bir qısmı ola, bu siyaset Rusiye Federatsiyası tecavuzcı devlet olğanını takbih ete. Umumen BMT Gen Assambleyası oturışuvında üç beyanatlar qabul etildi. 2014 senesi mart ayında Ukraina territorial bütünligi ve Qırım referendumı aqqında, 2016 senesi Qırım Cumhuriyeti ve Aqyarda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında, 2017 senesiniñ dekabrde ise adam aqları boyunca meselesi aqqında rezolütsiya qabul etildi. Bu daqqağa bu soñki haber, men siznen sağlıqlaşam. Studiyada Midat Halil çalıştı, bizni seyir etiñiz ve elbette ki haberdar oluñız. Hayırlı aqşamlar!